o le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angang paia. Amen. Maua se matua o le launga ma le tusi le Isaia sa feitauina, fast full maliva. Ua filifili ai le foi upu e valu, o te toe feitauina. O loo apea o na fetalai mai o le alii, o na poe alofa, ua utali atua ia te oe, o le aso e aolaina ai, ua fesoasoani ai ia te oe. O te leoleo fo ia te oe, ma ua avatua oe, e fai ma feagaiga le nu. O lo iai le Manatu Autu e apea. O le MEAALOFA o le ALOFA e AVAVAU. The gift of everlasting love. Everlasting love. ALOFA e AVAVAU. Mo au mala o whaauingaina o le mea whaiwhaipea. ALOFA AVAVAU o le mea na whai ana mua, na whai ana nafi, e whai nei, to e whai fo i tae au. Manatua lea lo matua whatoa o mai lava i New Zealand. Lo matua e sau mai si o Matu motu i sava. Taimi mua ua, sau e lo matua i nei. Taula lo matua ua atu si ana whanau e au mai, fou i lwa aia si tinale nei atunu. Taunu mai lo matua ua, taimi o le afiafi. Whaile tausinga oka, o mai umasi ana whanau. Ua lei longa se tausamie, ngā se senga atamiti. O le tae ao le i malamalama e whaalongo atu to ina o wala au mai lana whanau la iti. Nana, breakfast. O toi whawhangu mai lo matua le tae ao. Toi saufo le tinale, oka. Le ma whaamatala ina nu ngole lau. E rei umi fo i ae awa uli. Ai toi whape na afi na mea tas. Lo matua ua matua. Lua aso awa mata o na le mawhai lo matua ngā. Tūlanga o le atu nuu nei, maasani ai. Ia vili lo il mai loma na itamati lai sa mua maltoina. Wā! Mai malanga. Mai lo maltala lo matua. Tau te ilo oto. Wa ulela vaa. Breakfast le tae au, breakfast le aoli, breakfast le po, breakfast le afiafi, breakfast le moi. Wa le ilo lo makua ta uisi upu voi le lunch maltina. Fa breakfast mai lo matua. Wa pa wala lo pa langina. Fa longo lo matua le tae. Fai pea. Everlasting. Mea fai so. Mai le fa matalaina e leisi tangata tamai. Everlasting love is not just a feeling, it's a choice. Ele na o ni whaalongona a o le filifilinga e ao na whai. O le si fo i tangata whai maila na whaupunga o le everlasting love. Everlasting love is not just a blooming flower, but a deep roots. O le alofa whaavavau ele na o le matala mai o le funga o le la au mamana ia ele vaai. A o lo o tofu i le manava o le palapala. E su e mai minerale o la ile la au. O na mana ia leo o na fua i le vaai. Everlasting love is an action verb. O le veape ngalue. MEAALOFA. Something that is willingly given without expenses or post to pay te whaatauinai. Willingly given. O le MEAALOFA. E o tātou malamalama wa sauale MEAALOFA o kirisimasi. Te ia ua maua le MEAALOFA e le aloisa tutupu. E whai mai fo i leisi tangata le mea leo le MEAALOFA. Sometimes, gift is willingly given without
deserving it. O se mea e te mauafua a e le tatau na e maua. A fai la o le whaupunga sa o leo le MEAALOFA. E fetau i la i le tala lena whaitau nei a Isaia. O le MEAALOFA le atua i le nuu e le tatau i ai le alofa o le atua. Aisea, fai so o ale mea lea Israel. Ua fai ma pete na Israelu le mea lea. Anga sala, whaatawhea, salamot, toi foi mai, toi fai foi, toi whaatawhea, toi alofa le atua, toi foi mai. Ua fai ma pete na Israel. E fōringa mai la e whetau iai le nuu lea. Le whaupunga lea o le MEAALOFA o le ALOFA o le atua. Sa le tau o na ave le nuu lea. Ai le mawhai o na suia o le feagaiga na osi. Le sa ue le mawhai upuna whai ma Matua. O te faia o tau. Manuu o feagaiga. E le whatoa au mai le tusi le Isaia le upu lea. O le feagaiga lava na osi ma apera amu e whai o tau mo o atua. Mo o nu. Ai whai au mo o tau atua. Ta upule whaiva o le mai Isaia. Whai mai wa fola mai o le wha o la tanga mo le nuu a laino fopule e sea i lalo papelonia. Ua lata o na po e toe wha fo i eile tawheanga. I o latou ele. I le alofa o le atua e wha AVAVAU. MEAALOFA la lea le atua i le nuu sori feagaiga. O le alofa wha AVAVAU. Ti ngā lava o na le usita i le nuu lea. E le li liu a le alofa o le atua. Ana nafi o nei o tae au e o ai le tuunga maule i salaen. E alofa a le atua. Wha o ngā ina le atua atu nuu maalo losi. E wha atau nuu wailo na finangalo alofa ilo na nuu lea. Ia o le tala lea o le nei tae. Awa a whaawinga le tatou whaitau. Ma le Manatu Autu. O le au te tele le nā. O le nuu a se so. Ai alofa whaavavau ai pea le atua. Le anga e fitu sifuru tausanga o iei le nuu le i papelonia. A whai wa lima sifuru tausanga o le tangata i papelonia ia taimi. O i lato e fia fo i Israel. A whai na whanau ai le tamaititi leu o ona sifuru tausanga le Matua. A ua mautu. O whai whanau. O i lato e fia fo i e le nuu whai mai ua malepe le malu i whai ngā papelonia. Whai mai le manatu o tangata. Wale manatu mai lo latou atua. Ai lava ua ngalo i le atua. Ai longa o toe manatu mai le atua. A mawhauwhaunga fo i o tangata papelonia. E le o toe malosi le atua o Israel. Pe ana malosi le atua o Israel. Wale valava o no mai e. Whāto i lalo atua mamati. Ai le whaafonga i le fetalai ngā le atua le ai. Ai lava e ngalo e le whawhine o na whaasusu lana tama. Na tau ave i maasina iwa. Ai le mawhai o na o ngalo ia Israel. E le mawhai o na wha ngalo le nu. O le nu na o tau tō ai au ngā tama. E o le la unga fo le nao le nei asu. Tala whaasolo pito Israel. O le nu lava ia e feagai ma mawhatianga. O lona whaasino manga, o lona malosianga, o lona whaatuatuanga, e feagai pea malu i tau. Ai uai na whaasauina ele atua. Meisu e suenga ina ua avea Israelu ma ele fola ina. O le taimi alea na avea i foi Israel ma ele o fe vai inga. Ina ua tusi a ao le atua i ele ma le nuu lea. O ina na amatai o na whai ma ele o finaunga.
Tangata a lapi, talitonunga i salama. Ele na whana utama i le tāpua inga, religions. Ua whai ma whanua o fe ese a inga. Wha au au e o ai ona pōnei. Lea tātou te whiwhi le mū tātou. La eve vesi mai le nuo le atua. A tātou toe tala i tua. A mata ai le whaapolonga i kupito. So ai ma le malosi o Asuria na o latou o sofai. O mai le teimi o Papelonia susunu ai le efuefu lo latou manu. Fai mai o i o lo o iai lo latou mitanga i lo latou atua. O mai le teimi o Peresia lo latou fo i pule malosi. So mai ma Roma tau mawhai e wipe ese le nuu lea. Tau mawhai e tafi ese Israelu. Mai le fonga ele mano latou whaasino manga. Tā lo whai. I le nuu o le atua filifilia. E uia le to i teti ma le au sange. Alu i tau ia na afu ai ona loto te tele. E tau e o mai ona pōnei. Ai sili ai. E malama le Israelu e talitonu. O le ai filofilo ai lo latou atua. Malona alofa muli lea e whaavavau. Le alofa e le tu una ai e le atua ona tangata. Whai upu e, mata upu e whaase furu le whaiva. Ai le lima. I le vaenga o Isaia. Le whai ngoe le au atamamai o le second Isaia. The comfort and the redemption. Mata upu ia e whaase furu le lima ua amata on to e whaafo i le nuu. O le wha maa whana ma le wha aolaina o Israel. Pea ona silafia. Teimi ano nofo i Papelonia na wha atulai e le atua le isi nuu malosi. O ku resa. O le tupu o le nuu o Peresia la tau te toi whaafo i Israel. Se ne tuli e lima se lau tolus fulu ma le valu PC. Teimi o le malosi o le tupu lea o ku resa o Peresia. Saini ai le malilienga e ta o le decree of Cyrus. O nuu uma sai lalo le vaainga le nuu malosi lea o Peresia. E toe fo ia nuu ia yo latou ele e au fia ai la ma Israel. Peresia. Tasi le afe iwa se lau tolu lima. Na sui ai le ingo le nuu lea. Wa sui a Iran. Peresia i le tusipa ia. Iran i ona pōnei. Ia ui au le nuu le taritonu i le atua. Whao ngā e le atua i nā taimi e whaatau nuu lona whina ngalo. Peresia o le atunu i salama. Tangata tupunga mai a Isamaeli. Le atali i Matua o le toina o Abrahamo. Mai le whine polonga. Tele i talitununga whaapau, talitununga Musalem. Le nuu lea. Whao ngā e le atua. Ia no, leo tā ua ia. Iran. Ma le mea la tupu mai nei. Se alawa e whai ei Israelu ma fili o le nuu lea. Tai nane o le nuu lea na ave le atua e whaasa a loto mai. A le awa whai ma fili o Israelu e o mai nei o na pō. Pai mai le ke nese se furu ma leono na a mata aina tau tangata mai le nuu lea o Iran. Mai ua tō le whine o akara. O le polonga isa a Sarai. Ma Abraham. O na sola le o le whine polo. O sola le whine le toafa ua mai. A sau le angelu fetai ma le whine. E mai le whine aua e te fefe. A akara to e foi lo matai o Sarai. O le tama o le a e whanauina. E te whaingoa ia i Isamaeli. O lona winga, ua whaafafonga ina ele ali ilo ti ngā. Whaamatala lo ele angelu le winga o le tamalea. Isamaeli.
He will become a wild donkey of a man. E fai o ia matangata e tusa o le asini o le vau. E ala tātou tilo atu nei whainga Iran. La e fai ai Israelu. Fai mai o sua ta mawainga. Mea tau wha niu kilia. A leo o man fai mai ke nese winga o tangata e tupu mai. Fai mai his hand will against everyone. And everyone against him. E fai maasini o le vau. E fai tangata uma maola tofili. E fai fo I mafili o tangata uma. E fai uma mai ale upule ale angelu na fa matala ya a karai li fa na utamale le tupunga mai ile nuuye. He will live in hostility towards all his brothers. He will against ole opposition leo o tangata Israel. Mai ele kenese na valo ia mai ele angelu tangata nei. Aure alofa ia fa vawole tuai. Tu mau. Ele liliu. Tatou va ai uma wa mata uma tangata ile atu nuu leo Iran. Wata pisa ai le vau nu. Ai wa afia ai manusila. Mātou o mai nei mātou mai lungai Hawke's Bay. Sa masani ona tumu le taavale le na le valus futala. O woi ua pasi a male lua se lau la aile te tumu. A fianga o le tātou lalolagi ma lo tātou pito nuu mai le lalolagi ato. Me ia tupu mai le nuu o le atua le tātou tatala no ai. Ai mai se la o le nuu leo Iran. Tele mafaufaunga. Tele suenga. Ai wa mana valo mai. Le au ngā pelofeta. Mea e tutupu mai le lalolagi. Tala noa mai ai le tusin tātou faitau nei. Tala noa mai ai le profeta Jeremia e Sikielu Mataniel. Whailo mai mea tutupu le lalolagi e pe ona tātou mai tauina. Le ase va ai al tangata whaatua. Pere o whailonga ia lea na whai mai ai fetalai ngā Iesu i ona soo i le maunga o olive. Ina o fesiri ona soo, o a whea ea te toi a whio mai ai. Mai fetalai ngā Iesu a tutupu taua. A tutupu misa. A si I taua leisi mālo I leisi mālo a onge a wha mai. A tupu tele le malama. Wai le sau al meo le ei ai le wa sau nei. A so ia ta te fia whaalongo le pese ingi mai le kitara. Te mi nei wa ingi mai le ei ai. Technology. Tupu tele le malama. A whailonga ia. Whailonga wa uma ona fola e le atua. Tātou tā pena fo I masau ni unia. Wau I le ta o toi le whea o le tala le lei. Tātou I loa le alofa o le atua. Ai a whai o lea wa au mai wha ailo ilo. O le Iesu toi a fio mai e pe o na alanga ina. Le ala le mea whai al kerisiano. Whai mai il tala Iesu I ona so. Wha ea o to uru. Wha ea o to uru o lona winga. Tātou wa ai pea I le atua. Tātou tū mau pea I le alofa. E wha AVAVAU o le atua. A wā pe alu le taua. Le valo ia mai e Sikielu fai mai e o umanu. E tau ma Israelu. O na tū lai leo le atua e wha ai loalo na pule au au. A tupu mai nei le mea lea tai au. Ta pena ia ili tangata kerisiano. Po le tangata wha atua e whakasa. I le toia fio mai o Iesu. Ma le tātou ngā luenga tāla I o whai nei. Wha mawhanaina pēa I tātou uma. I le alofa wha AVAVAU o le atua. Te nane fo I o nei o tātou ta mā lolo penisione o ta pena nei mo le fonotele. Wha mawhanaina pēa I tātou uma. I le alofa o le atua e tū mau e wha AVAVAU. Pe uma le lalolagi e pe ona valo ia.
tātou tu mau mawhaia o tātou ulu. E le whaasese ina i tātou. Pa whai mai Yesu. E mai tangata whai mai. Yesu lai ole. Yesu lai i. Whaia pea o tātou ulu ma o tātou whaai i le atua. I le wha o la tanga o ta pena mo le tangata tu mau ma wha tua. Le ilunga o le lao aisi teimi o le tātou talia lea. O le alofa e wha avavau. O le mea alofa mo tangata uma. Ono Yesu. Amen.